إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou rapel noumem kot nou ti arive, ser frer, ser, kan nou pe get an term de nou din, lor fason ki bann ki finn vinn apre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, depi kot sa, dan ki fason zot kontign pratik din, se kouma nou ti dir, or, li pran sa ki limem li Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou, mo finn gagn Koran ek enn parey kouma li. Enn parey kouma li, se so bann parol, so bann aksion ki li fer kan li ti parmi so bann konpagnon. Apartir de la, kouma nou ti get ansam, nou anlev sa terminolozi, sa persepsion ki dir nou, enn sunna, vedir si to fer, to gagn sawab, to pa fer, to pa gagn pese. Kifer? Parski nou finn trouv ansam, enn, bann parol di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki vinn ver nou pou met lanfaz lor sa ki deza ena dan Koran. Li met lanfaz lor la. Deziem, bann lalwa ki ena dan Koran, so terminezon, vedir so lafin de sa bann lalwa la, li vinn par parol le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E trwaziem, bann aksion ki finn site, bann lalwa ki finn site dan Koran, so explikasion, lafason ki pou fer li, li vinn depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, de la, par exanp, si nou get Esha, kouma nou ti dir, parmi bann faver ki nou gagne, se zis oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki fer Esha. Bann avan zot dernie swalat, zot dernie namaz ti Magrib. Sa se enn privilez pou nou sa. Ok, be Esha la, ki ler to pou fer li? Konbien rakat li ena, et cetera. Tousala, nou aprann li avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam. E pou nou terminn lor sa bout la, ser frer, ser, ena parmi bann kiksoz ki vini ankor aster, nou amenn li dan explikasion la mem. Vedir ki bann, sa ki nou pe dir sunna, bann hadith, ofet se bann obligasion, pena swa. Bann obligasion de bann kiksoz ki mansione dan Koran. A lexanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize avek so bann konpagnon, enn personn vini, li dir, "Halaktu, halaktu. Mo'nn fini, mo'nn fini, mo'nn detrir momem." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gete, li dir, "Ki'nn ariv twa? Asiz twa, asiz twa, asiz twa." Dir, "Ya Rasoul-Allah, mo'nn gagn relasion avek mo madam e mo ti roza." "Ya Rasoul-Allah, mo'nn gagn relasion avek mo madam e mo ti roza." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumans poz kestion, "Eski to kapav liber enn esklav?" Li dir, "Pena mwayin." Li dir, "Eski to kapav gard 2 mwa roza alaswit, 60 zour roza?" Li dir, "Ya Rasoul-Allah, mo pa kapav fer sa." Li dir, "Eski to kapav donn 60 miskin manze?" Li dir, "Ya Rasoul-Allah, mwa, mo pa enn miskin dan Madina." De la ki, si nou kontign hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran tam avek enn sahaba ki ti pe deza partaze, li pran enn ladan, li donn li, li dir li kouma, "Al fer sadaqa lor to lafami." Me le pwin avek nou dan sa hadith la, se kwa? Depi sa aksion la, nou aprann ena plizier fason ki enn dimoun kapav kas so roza. Kan nou pe dir kapav la, pa permisibilite, vedir laksion pran plas, li anil so roza. Par exanp, si enn dimoun manze oubien bwar konsiaman, sa se bann aksion ki kas so roza. Donk, parmi bann aksion ki kas roza, se enn dimoun li gagn relasion avek so madam e li roza. Ok. Si linn fer li, ki so kafara? Kafara se kwa? Vedir ki so expiasion, ki li bizin fer pou koriz sa fot ki linn fer la? Zis demann pardon, li pa koumsa. Li pa koumsa. Ena kiksoz, wi, ou demann pardon. Me ena kiksoz, ou demann pardon e anmemtan ou ena enn aksion ki swiv li aster. Ki aksion ki swiv li? Swa li liber enn esklav, swa li zenn, li gard 60 zour roza alaswit, lor 59em roza, 60 landime li tom malad, li bizin rekoumans a zero. Zordi 59, lafiev, linflienza trap li, demin li pa'nn kapav garde, ou rekoumans a zero aster. Parski 60 la, li oblize alaswit. Ek trwaziem, ser frer, ser, se si li pa kapav, li donn 60 miskin, 60 miskin manze. Ok, nou get li aster. Sa se kwa sa? Sa se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ki aksion finn pran plas? Laksion ki finn pran plas, si enn dimoun finn gagn relasion avek so madam e toulede ti roza Ramadan. Ki li bizin fer? Ala sa ki li bizin fer. Si enn personn dir nou, ou kone sa sunna sa. Vedir si nou fer sa, alhamdulillah, nou gagn rekonpans. Si li pa fer sa, li pa gagn pese. Eski nou pou aksepte sa parol la? Pourtan, kot sa nou aprann sa? Avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kouma eski enn personn li kapav ankor pe viv avek sa persepsion ki parol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si ou fer li, ou gagn sawab, si ou pa fer li, ou pa gagn pese? Pa dan tou plas ki ale. Labaz, se ki nou oblize swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oblize. E sa, li atas avek nou iman, nou krwayans. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara." Li pa permet pou enn krwayan oubien enn krwayan, kan Allah ek so profet inn swazir enn kiksoz pou zot, zot trouv zot ena leswa. Sa labaz. Labaz se ki nou oblize swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa, ser frer, ser, deziem lexanp ki avek nou pou azordi, se, alhamdulillah, nou ti amenn sa lexanp la dan enn lot fason, parski parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, parmi bann kiksoz ki li'nn gagne, ki bann profet avan pa'nn gagne. Parmi bann privilez ki li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finn gagne. Donk, de la fer diferans. Ena privilez ki li, li gagne, ena privilez kan li, li'nn gagne, savedir so oumma ki'nn gagn sa. Vedir so oumma ki'nn gagn sa. Se de kiksoz diferan. Ena privilez li, li'nn gagne antan ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah kontan li. E sa personn avan li pa'nn gagne. E ena privilez ki li'nn gagne, sa vinn lor so oumma. Par exanp, sa ki vinn lor li e reflekte lor so oumma, se kan li pe dir nou koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa later la konpletman vinn enn masjid. Donk pou li, anmemtan pou kisannla? Pou sa oumma la an antie. Me kan li pe dir nou koumsa, "Utitu jawami'il kalim." Mo finn gagn jawami'il kalim. Jawami' se kwa? Se le mo, jawami' derive di mo jam, jam ki vedir zwenn tou ansam. Nou pa dir jamaat, se sa la jam. Jamaat vedir nou met tou ansam. Al-kalim vedir parol. An dot mo, li koz tigit, konpran boukou. Sa ki'nn gagn sa, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski sa retourn lor so oumma? Sa pa retourn lor so oumma. Donk, ena bann privilez ki li, li'nn gagne, ki retourn lor so oumma, ena privilez ki li'nn gagne, sa res avek li. E parmi, kouma nou finn dir, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koz tigit. Me selman lor so explikasion, lor so bann lexanp, zis sa enn parol ki li'nn dir la, boukou. Enn sahaba vinn avek li, dir li, "Ya Rasoulullah, donn mwa enn konsey." Li dir, "Qul amantu billah, thumma istaqim." Dir to amenn iman lor Allah, answit tini twa ferm. Fini. Ki li pa'nn dir li ladan la? Ki li pa'nn dir li ladan la? To amenn iman lor Allah, vedir si to krwar dan Allah, to bizin krwar dan anz. Si to krwar dan Allah, to bizin krwar dan bann profet. Si to krwar dan Allah, to bizin krwar dan bann liv. Si to krwar dan Allah, to kone to bizin retourn ver li zour Qiyama. Si to krwar dan Allah, to fini kone ki to kone Allah finn desid tou to destin. Thumma istaqim, res ferm lor la. Me kot to pou al dezobeir Allah aster? Pou to res drwat, to bizin fer konbien bonn aksion? Sa mem tou. Qul amantu billah, thumma istaqim. Enn parol, enn fraz. Me selman, ser frer, ser, konbien kiksoz li vinn ansam avek li. Parey koumsa mem, dan so bann aksion. Dan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bann aksion, ou kapav trouv li fer enn aksion sinp. Nou, nou trouv li sinp, zer frer. Me selman alafin, letan nou gete, ki li swa zalantour, ki li swa mem pou bann ki vinn apre, sa vinn enn de bann leson. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer salat, pe fer imam. E kan li fini fer salam, li vire, li get so bann konpagnon. De la kikenn poz li kestion, "Ya Rasulallah, eski inn diminie oubien ou'nn oubliye? Eski inn revinn de rakat kouma avan oubien ou finn oubliye?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ni enn ni lot. Ni enn ni lot. Ni inn diminie e ni mo'nn oubliye." Li dir, "Ya Rasulallah, ou'nn fer zis de rakat. Ou'nn fer zis de rakat." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam adres li avek Abu Bakr radiyallahu anhu. "O Abu Bakr, mo'nn fer zis de rakat?" Abu Bakr dir, "Wi." Li adres li avek Omar radiyallahu anhu, dir, "O Omar, mo'nn fer zis de rakat?" Li dir, "Wi." Li dir, "Debout nou fer salat, avan li fer sijda, avan li fer salam, li fer de sijda." Ok, reget sa hadith. Kouma nou dir, nou amenn li premie dan nou size. Imazinn nou, dan Koran, li donn nou fer salat. Dan Koran, li dir nou bann salat la, Jibril alayhis salam inn ansegn nou bann ler la, me selman si to fer erer dan salat la ki to pou fer. Parski kan nou pe lir Koran, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu a'malakum." O bann ki ena iman, pa anil zot bann aksion. Kone ki vedir sa? Bann aksion ki parfwa souvan nou fer. Mo vini fer koumans fer namaz. Mo vini, ayo, ayo, kas, kas, mo refer. Allahu Akbar. Ou pa gagn drwa fer sa. Ou pa gagn drwa fer sa. Lakoz ou'nn oubliye, lakoz kwa? Ou'nn anil enn aksion koumsa? Enn aksion ki reprezante pou ou alor. Se pou sa ki mem parmi bann erer montre nou kouma nou koriz li. Dan nou roza, dan nou hajj, dan nou namaz. Zis pou ki ete? Zis pou ki to pa net anil aksion la. Li pa permet to fer sa. Donk, kan nou get li, ser frer, ser, dan hadith, inn montre nou. Isi, nou amenn hadith ki montre nou dan salat, dan hajj. Kouma to pou arive fer erer? Enn erer, vedir enn dimoun li dan leta ihram. Arive pa toulezour nou dan leta ihram. Li bliye, li tir labarb, li tir seve. Dan pe ris valiz, tir valiz, so zong al leve, bizin tir zong la. E bizin pa fer sa bann aksion la. Si ti zis dir nou ki bizin pa fer. Letan ariv, nou pe tom dan enn ki nou pou oblize fer la, oblize tir zong la. Ki to fer la? Ayo, nou pa tire, les mo soufer, parski pa gagn drwa tire sa. Be, to ena le 8, le 9, le 10, 3 zour, to res avek ihram la. Ki to fer, to res avek enn zong leve? Lalwa din ki dir li? Mem arive sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam montre nou ki bizin fer, ser frer. Li montre nou ki bizin fer. Vedir dan, li montre nou lalwa la, si arive to fer enn erer, oubien to finn oubliye, si enn dimoun dir non, mo pa pou pran sa. Vedir, gete, si nou anvi, kan nou oubliye fer la, konbien rakat nou arive, si nou anvi nou fer sijda, si nou pa anvi nou pa fer sijda, pa pou gagn pese sa. Kikenn pou aksepte sa? Personn pou aksepte sa. Imam debout, li bliye attahiyat dan deziem rakat, li fer salam koumsa mem. Li dir, ou kone dan hadith ki ena sa, li sunna sa. Donk, si nou oule, nou fer de, sa ki oule fer de sijda, sa ki pa oule, pa pou gagn pese. Kikenn pou aksepte sa? Personn, ser frer. Kifer? Parski li kler ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe explik nou bann erer ki ena dan nou din. Nou reget an parantez Jawami al-Kalim, konsernan kan li koze, ena boukou kiksoz. Apre avwar ki, alhamdulillah, nou get li konsernan nou size, nou pran li dan lot kiksoz. Deziem kiksoz ki ansegn nou, ser frer, ser, se kwa? Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kisannla ki koz avek li? Enn sahaba. Eski ou panse enn sahaba pou net invante koumsa? Me malgre sa, lakoz namaz se enn ibada, li bizin de temwin. Lakoz sa, li demann Abu Bakr, li demann Omar, radiyallahu anhu. Donk, demin, kan imam inn fer enn erer, pa zot tou, on dirait, net sote, non. Ena enn adab. Premie, enn dimoun adres li. Lerla, li, imam, li, vremem ariv mwa sa, li pa redimann mem dimoun. Li, parski dimoun inn fini dir li. Si mo redemann li, be, mo pe konfirm avek enn dimoun ki fini dir mwa. Mo konfirm li avek enn lot. Demin, enn kikenn dir ou enn kiksoz, ki to sir mo'nn al fer sa la? Me ou vere dimann li, hein? Si ou le konfirmasion de sa ki ou'nn fer, mazinn plas la, ler la, e ou ti la, ler la, non, mo'nn fer sa. La ki apel ou pe konfirm aksion ki ou'nn fer. E non pa ou konfirm li avek, e sa aksion la, ser frer, ser, nou'nn get li dan swalat la. Dan din islam, li retourn dan lakour islamik. Li vinn dan nou din, dan kote lakour. Ki demin enn dimoun, li pa port temwin de limem so aksion oubien so parol. Li bizin amenn ot ke li. Enn dimoun, zis atraver sa hadith la, get Jawami al-Kalim kouma vini. Zis enn aksion, si nou get li, oh, pe montre nou zis tasawwur, pa pe montre nou zis tasawwur la. Pe montre nou demin, kan to pou fer enn temwagnaz, to pa pou kapav fer temwagnaz pou tomem. To pou bizin amenn ankor de personn avek li. Deziem kiksoz ki montre nou depi sa hadith la, se ki mem si imam inn fer enn erer e li fini fer salam, mem li'nn koze, li gagn drwa aziste namaz la, wi non? Li gagn drwa aziste namaz la. Li'nn koze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koze, wi non? Li'nn koze. Ena kapav panse, non, si ou fini koze, fini aster, bizin refer namaz la pou depi koumansman. Zame. Pou li'nn konfirme ki li'nn fer zis de rakat, li'nn koz avek trwa dimoun. Sa se laprev ki nou gagn drwa koze. Katriem, ser frer, ser, se sa sahaba ki finn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam sa kiksoz la, li ti alaryer li. Li pa ti dan premie saf. Dan premie saf, ti ena kisannla? Ti ena Abu Bakr ek Omar radiyallahu anhu. Eski zot kone ki Leprofet finn fer de rakat? Wi, parski zot mem temwin sa. Me selman ki kiksoz ki zot pa'nn fer? Ser frer, ser, zot pa'nn dir li sa deswit. Get pou zot, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so daraja la. Ou kone ki de sa mo pou al dir Muhammad, ya Rasulallah, ou fer erer la. Ou kone ki ou pe al dir la? Pourtan, lot la inn dir la, li, hein? Pourtan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou aksepte li. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn oule li fer sa pou montre so oumma kouma fer sa. Me selman bann la devan, ser frer, zot pa dir sa. Zot pa dir sa. Get daraja ki zot ena. Me azordi ki nou trouve? Nou pa pe koz enn non-mizilman ki pe blasfem Leprofet. Ou trouv dan oumma la mem, dir ou koumsa hadith la bizin kite aster. Isi, sa de la, get kot zot ete. E pou nou pli konpran li, kan nou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe koz avek so bann konpagnon, e li dir zot, ena enn pie, ena enn pie ki li kouma enn krwayan. Ki sa pie la? Bann sahaba pe mazine, ena pe dir, ena pe dir. Alafin, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, se pie tam. Se pie tam. Ok. Letan Omar radiyallahu anhu pe retourn lakaz avek so garson, Abdullah ibn Omar, ki ti ankor piti, li dir li, pa, kan Leprofet ti poz sa kestion la, li dir, mo ti konn repons la. Omar arete. Li regete, li dir, non, kan Leprofet ti, wi, li dir, mo ti kone pie tam sa. Li dir, me to pa reponn. Kone ki li dir? Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu. Sahaba ki met pli boukou sunna an pratik dan so lavi. Li get so papa, li dir li, pa, kan mo'nn get dan lasistans, ena Abu Bakr, ena twa. Mo pa'nn rod reponn. Kan mo'nn get dan lasistans, ena Abu Bakr radiyallahu anhu, ena twa, pa. Mo pa'nn rod reponn. Get ki kiksoz fer li pa, pou pa ariv sa nivo ki mo'nn resi sirpas zot mem enn fwa. Pourtan bann la pa ti pou dir nanye. Pourtan bann la pa ti pou dir li nanye. E zame dan so latet li pou panse li pou kapav depas enn Abu Bakr radiyallahu anhu. Imazinab. Me selman, mem sa enn repons la, mo pa anvi vinn la ar sa bann la. Koumsa li ete, ser frer. Koumsa li ete. Donk, pou montre nou, enn kikenn ki Allah finn donn li enn valer, enn daraja, ser frer, ser, aksepte, se Allah ki donn li sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn elev Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan daraja ki li ete, enn Abu Bakr, enn Omar radiyallahu anhuma, pa'nn rod dir li, ya Rasulallah, inn ariv enn erer la. Donk sa, ser frer, ser, dan trwaziem parti, kouma nou finn dir, sa, dan bann hadith, nou trouv ki se pa enn kestion, be si nou anvi, nou pran, si nou pa pran, nou pa pou gagn pese, parski sinon pou ena bann koreksion ki vini dan nou bann ibada, nou pa ti pou kapav amenn li. Deziem parti, nou koumanse kom enn introdiksion pou azordi. Nou pa pou kapav dir ou ki bann parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li enn obligasion, nou dir bien, nou insiste, nou souligne, li enn obligasion lor nou. Se pa hadith, sunna, si ou anvi, ou pran, si pa anvi, ou pa pran, ou pa gagn pese. Fos. Be sa bout la, vreman, kot li vini? Parski, anfet, si nou gete, kouma nou dir, sa ena pli boukou dan latet. Sa bout la, ser frer, ser, li vinn dan sa ki nou apel fiqh. Fiqh, se kwa? To tande fiqh, fiqh, kone enn kestion fiqh, se enn masla, se enn masla, sa. Ki ete sa fiqh, masla, sa nou abitie tande? Masla, derive di mo soual, mas'ala, ki ve dir enn kestion. Enn masla, enn masla, enn masla. Ofet, se pa masla, se mas'ala. Mas'ala derive di mo soual, soual derive di verb sa'ala yas'alu. Sa'ala sa'ilun. Enn kikenn finn poz kestion. Sa'ala ve dir demande. Soual ve dir enn kestion. Mas'ala ve dir enn kiksoz ki fini poz enn kestion lor la. Ve dir enn kiksoz ki koni sa. Enn mas'ala se kwa? Enn mas'ala se enn kiksoz ki finn deza arive dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn arive dan lepok bann sahaba, finn arive dan lepok bann tabi'in, bann la fini reponn lor la. Sa ki nou dir enn masla. An dot mo, nou pran li, e masla ki dir, hein, si inn arive enn dimoun, enn misie oubien enn madam, ena kiksoz kouver so latet, kouma enn amama, e li bizin fer masla. Masla ki dir lor la. Sa pa kone. Kifer pa kone? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn permet nou fer masla lor amama. Li ti pe fer masla lor amama. E amama, an pasan, nou dir, ser frer, ser, se pa sa amama ki nou trouve azordi zour la, me kan nou pe dir amama, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se amama kouma azordi, ant parantez, nou dir, bann frer ki dan Soudan mete. Vedir zot anvlop zot latet, apre sa pas anba zot likou tou la. Sa ki amama la, li tourn dan likou tou li. Imazinn ou si nou get sa amama ki azordi nou ena bann frer met li la, la, be ou lor samo, tanpet leve, kouma li protez ou? Tandis ki si nou get amama de bann Soudane ki anvlop zot latet, ki desann, li anvlop zot likou, answit li pas la. Vedir kan ena enn tanpet vini lor lezer kouma la, nou blok nou figir tou avek li, sa amama la ki pe koze la. Sa amama la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn permet nou fer masla lor la. Kouma konn sa? Ena enn masla. Ena enn mas'ala, ena enn kestion ki deza vini, kot bann sahaba finn poz kestion. Deziem lexanp, se par exanp, kouma nou pe dir, ser frer, ser, be, ou kone, soset, gagn drwa fer masla lor soset, ou kone, parski mo trouv bann hadith ki dir fer masla lor khouf. Enn, ena hadith Abu Daoud ki dir soset. Deziem, kan ou get mas'ala la, bann sahaba, kan ena finn vini poz zot kestion, zot finn reponn, kouma Ibn Abbas radiyallahu anhu, la permisibilite de fer masla lor soset. Donk sa se bann mas'ala. Donk sa bann mas'ala la, ser frer, ser, se bann kiksoz ki finn fini souleve. Li diferan avek enn fatwa. Enn fatwa se kwa? Enn fatwa, ser frer, ser, se enn kiksoz kontanporin. A okenn moman dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa'nn panse sa pou vini. Donk, bann savan ki ena, avek konesans ki Allah finn donn zot konsernan Koran, hadith, parol bann sahaba, zot esey rod enn konparezon, lerla zot donn sa dimoun la so repons, bazan lor sa ayat Koran la, malgre ki li pa'nn koz lor to sitiasion direkteman, bazan lor la, li permet to fer sa, bazan lor la, li pa permet, me selman sa, li aplik zis pou ou, e li aplik zis pou aster la, kan ou demann mwa sa. E non pa to pran fatwa la, to aplik li. To kone moun deza enn fwa dimann enn dimoun, be li dir mwa gagn drwa, be. Non, fatwa li pa, kouma dir enn kart, si to pa servi, to donn enn lot sa. Deziem, azordi li kapav, sa mufti la, inn donn twa fatwa la an 2018. Dan prosenn minit, dan prosenn zer, dan prosenn mwa, li kapav sanz repons. Li kapav sanz repons. Donk, fer diferans, se kwa enn fatwa e se kwa enn mas'ala. Donk, kan nou get sa, ser frer, ser, dan fiqh, ki vedir konpreansion, kan nou koz fiqh dan, sirtou de nos jours, li vinn kouma enn size, se bann ahkam shar'iyya, bann lalwa ki ena dan din, ki ena relasion avek nou lavi toulezour. Bann lalwa din ki ena relasion avek nou lavi toulezour. Pran depi mo leve gramatin ziska mo al dormi. Ki kiksoz ki ena relasion avek nou lavi toulezour? Koumanse par pli sinp, delo. Parski kan mo leve, mo pa tous delo. Bon, donk ki delo ki permet pou to bros to ledan, kan to al fer twalet, to kapav servi pou lave, pou to fer wazou, pou to fer rousal? Li koumans par delo la. Li vinn par to wazou. Li vinn par to swalat. E tou sa bann ibada la. Toulezour nou bizin fer sa, wi, non? Donk, ki lalwa dir lor la, ser frer, ser, sa ki fiqh. Sa ki fiqh la. Dan din, priorite de tou bann savan, se sink swalat. Priorite de zot tou. Pou enn dimoun fer swalat, fer namaz, li pa pou kapav fer li san wazou. Si enn dimoun oule fer wazou, li pa pou kapav fer li san rousal. Si enn dimoun fer rousal, li pa pou kapav fer rousal san delo. Se pou sa kan nou aprann din, nou koumans par tahara, laproprete. Parski to pou bizin laproprete. Pou to met twa prop, to bizin delo. Donk, apartir de la, nou koumans detay pou twa ki delo to kapav servi. Kan to resi met twa prop, to fer rousal, to fer wazou, apartir de la, to vinn fer namaz. Imazine ou si tou savan ti koumans par namaz le debi. Be, ki ti pou, be, Sheikh, be, Ustad, be, konsernan wazou, ti bizin rekil enn tigit, non? Letan li koz lor wazou, se kikenn dir, be, Ustad, be, rousal, ti bizin rekile ankor, wi, non? Se pou sa ki bann savan, kan zot koumanse, ser frer, ser, zot koumans avek laproprete direkteman. Sa ki fiqh la. E dan lavi aster, nou tann dir demin, aswar la, enn kikenn inn mor, demin enn namaz janaza. Sa vinn dan nou lavi toulezour. E dan nou lavi toulezour, gramatin kouma mo sot fajar, mo ena pou al aste dipin, mo ena pou al aste sa, mo ena, sa li vinn dan nou lavi toulezour. Sa ki ve dir fiqh la. Sa ki pou ena sa bann lalwa ki ena relasion ar nou lavi toulezour la, se la ki pou ena bann obligasion ek pou ena bann aksion ki vinn kom bann perfeksion de sa aksion la. Ve dir fer li gagn, fer twa gagn pli boukou sawab, pou fer twa ena plis valer, sa ki vinn bann sounna lerla. Get bann sounna la kote. E sa, ser frer, ser, alhamdulillah, par pratik nou deza konn li. Me la, nou pe zis explik li avan ki nou rant dan le vif du sujet. Nou pran enn lexanp. Nou pran zis enn lor swalat, enn lor roza, zis lor premie rakat. Ninport ki swalat ki ou anvi. Mo vini, mo debout, direksion qibla, mo ena wazou, mo ena mo rousal, mo ena tou. Allahu Akbar, aouzou billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Mo koumans direk. Zot tou ki la pou remarke, mo finn sot dua ul istiftah, subhanaka Allahumma wa bihamdika. Letan mo terminn mo Souratul Fatiha, mo terminn mo namaz, eski sa namaz la konte devan Allah? Larepons, ser frer, ser, wi, li konte devan Allah. Kifer li konte devan Allah? Be ou'nn rat dua istiftah, parski dua istiftah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki sa ki pe amenn li dan namaz, sa pou perfeksionn so namaz, pou fer li gagn pli boukou rekonpans e pou fer namaz la ena pli lefe lor li, apre avwar ki li fer namaz, lakoz sa inn dir li amenn sa. Devan Allah, inn mete right inn fer namaz selman, wi, non? Inn mete right la. Inn mete right la. Si ou pou rod zis right, ve dir ou sa kalite zanfan ki rod zis 40 pwin pase la. Selman lamwinn erer ki ou fer, ou gagn konbien? 39.9. Ki arive la? Fel sa, hein? Fel sa. Si ou'nn gagn 50, ou fer erer gramatikal, ou al met toudit. La, dizon ou gagn 48, ou ankor pase selman. Me si ou touletan viz 40 pwin, ve dir letan mo gagn assessment, mo travay, mo gagn 10, isi mo gagn 15, 25, ve dir pou lexame mo travay zis 15 pwin. Li travay sink, trwa premie kestion, 5, 5 pwin, 15 pwin, korek. Dan sa trwa premie la, to fer enn sel erer ladan. To gagn konbien? 39, to fel selman. To fel. Donk, si to fer namaz la koumsa, wi, me selman enn sel erer arive dan to roukou, dan to sijda. Namaz la, e san namaz, inposib pou to rant dan Jannah. San namaz, bliye to rant dan Jannah. Se pa enn kestion bizin ziz enn dimoun, pa ziz enn dimoun la, hein. Si pena namaz dan twa, pa pou ena okenn dibien dan twa. Donk, ser frer, ser, kan nou gete, ofet, sa kestion ki nou, sa persepsion ki nou abitie tande, nou aprann ki enn sounna, se ki si to fer, to gagn rekonpans, to pa fer, li vinn dan bann ibada. Kot li vini ladan, li vinn pou perfeksione nou, fer li paret pli zoli. Deziem, fer nou gagn plis rekonpans. Trwaziem, fer li fer plis lefe lor nou. E katriem, ser frer, ser, bann mankman ki pou vini dan nou bann ibada, si arive dan obligasion ena li, li et kouver par bann sounna ki nou fer. Apartir de la, ser frer, ser, nou koumanse, bismillah. Sa ki nou explike la, nou vinn dan le detay. Premie kiksoz ki nou poz nou lakestion, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki reprezante pou nou? Ki valer li ena pou nou? Ki linportans li ena pou nou dan nou leker? Poz nou sa kestion la, koz avek noumem aster. Bazan lor plas ki li pran dan mo leker, lamwinn mouvman ki li fer, sa pou ena enn reperkision lor mwa, lor mo lemosion, lor mo lizie, lor mo zorey, lor tou mo manm lekor, bazan lor la. Reget ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam reprezante pou mwa. Kelke semenn de sela, ser frer, ser, kan nou ti sit lexanp, enn personn ki res dan Basra, res dan Basra. Mo deza dir li, alhamdulillah. Kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, insan. Kouma li ti ete, kouma li ti ete, ena parmi bann sahaba ti kouma li. Kouma li ti ete? Ena ladan dan Banu Hashim, vedir dan tribi ki li ete. Ena ladan so prop fami, kouma Ja'far radiyallahu anhu. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li direkteman, pena personn ki resanble mwa kouma twa to resanble mwa. Ena so ti zanfan, Hasan, Husain radiyallahu anhuma, bann ki ti pli resanble Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma Abu Bakr radiyallahu anhu, enn zour kan li finn zwenn ti zanfan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan enn lari Madina, li get li, li dir kouma, to resanble to nana plis ki to prop papa. Ali radiyallahu anhu pe tann li dir sa. Li riye. Parski li kone so prop zanfan pa resanble li, me li resanble so nana. Me sa ki avek nou, se kwa? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini kit dunya, dezane apre, ou al tann dir ena enn dimoun ki resanble li. Ou al tann dir ena enn dimoun ki resanble li. Nou pa pe koz aster la, la, dan lepok bann sahaba mem. Bann la ekrir enn let, al dir ena enn kikenn pe fer fitna parmi nou. Ou dir li pe tant bann dimoun, sitan li resanble Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Muawiya radiyallahu anhu, selwi ki ti amir Madina, li dir, avoy li ar mwa. Ser frer, ser, zis sa personn la rantre, zis li rantre, Muawiya debout. Muawiya, kouzin Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Abu Sufyan so garson. Zot konn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, kouma li rantre, zot leve, li ale anbras li lor so fron. Pourtan li pa mem enn sahaba. Li pa mem enn sahaba. Me selman li resanble kisannla? Zis to resanble Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Get sa inpak ki sa fer parmi nou tou la la. Sa ki nou bizin poz premie lakestion, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki reprezante pou mwa, ser frer? Bliye pou enn moman, si pa fer, pa pou gagn pese la la. Sa pa ti pou mwa, ti pou gagn letan pans tousala. Deziem kiksoz ki vini, nou ansenn li ansam, ou kone, zis ar resanti enn kiksoz dan ou leker pou li. Zis ar resanti sa ki nou apel enn lamour, enn mahabba. Zis sa fer ou vinn ansam avek li zour qiyama. Zis devlop sa dan ou. Li pa enn kiksoz fasil sa, hein? Pou dir fasil, pou tande fasil la. Me dan mo leker, ena Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an premie, leres tou segonder. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe dir, zot iman pa pou konplet osi lontan ki mo pa vinn sa dimoun ki zot pli kontan o detriman de zot tou. Omar radiyallahu anhu dir li, ya Rasoulallah, mo kontan ou plis ki zot tou, exsepte enn sel. Exsepte enn sel. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, kisannla? Li dir li, exsepte momem. mo kontan mwa plis ki ou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Omar asize, fer li mem konpran. Fer li mem konpran ki mem twa, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Sa profet la, li ena pli privilez ki to prop nafs twa, to krwayan. Omar radiyallahu anhu revinn get Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li, ya Rasulallah, se ou ki mo pli kontan ki zot tou, mem mo osi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, al-an ya Omar, aster la to iman konplet. Aster la. Ser frer, ser, nou pe koz de milie dane limier de distans ant nou ek sa aksion la, la. De milie dane de limier ant nou ek sa aksion la, la. Parski si mo profet inn dir mwa sa, e mo ti zanfan dir mwa lekontrer, mo fini kone ki'nn ariv mwa la, mwa. Mo fini kone ki'nn ariv mwa. Si mo profet inn dir mwa sa, ek mo bourzwa al dir mwa lekontrer. Si mo profet inn dir mwa sa, mo digri dos, sa bon kamarad ki mo ena la, dir mwa fer lekontrer. Sa ki mo pli kontan. Reget ki li reprezante pou mwa. Kan mo pou ariv lor bann etap parey, mo pa pou gagn letan poz kestion, eski li sunna sa oubien obligatwar? Lefe ki mo'nn tande an Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer li, explik mwa kouma li fer li. Sa tou mo bizin kone. Explik mwa kouma mo fer li. Sa ki ti ena dan bann la zot leker, sa ki ti ena. Sa ki ofet nou et demande. Pa'nn dir nou demin pa al travay, res mazine. Me selman, ser frer, ser, trwaziem e dernie sa ki avek nou pou azordi, zis pou nou al konpran privilez ki vreman li ena dan sa din la. Parski, kouma nou dir, esey konpran, met enn sunna an pratik. Isi, leterm sunna, nou pe refer a met enn aksion de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an pratik. Ser frer, ser, pena pri sa, hein? Pena pri sa. Laprev ki montre nou ki li pena pri, se kan de sahaba ti pe ale lor dezer, inn ariv ler swala, zot pena delo. Toulede inn fer tayammum e zot inn fer swala. Kan zot fini fer zot swala, fini fer namaz, lapli tonbe. Enn la refer wazou e li refer namaz. Lot la pa'nn refer li. Li pa'nn refer. Kone enn namaz, enn namaz. Kouma sak fwa nou res repet li. Parski ofet, sa enn kiksoz pli sinp ki ena pou nou. Namaz, valer ki ena dan nou lavi devan Allah, malgre ki Allah pa bizin nanye avek nou. Se pli gran aksion ki ou kapav amenn devan Allah, sa, hein? Kan ou fini fer enn Isha, ou fini fer enn Fajar, kone se enn de bann pli gran faver ki Allah inn fer lor nou sa, li res fer nou fer namaz. Pa tou dimoun ki li swazir pou fer sa. Pli gran faver apre iman, Lislam, ser frer, ser, se Allah swazir nou pou kontign fer so namaz. Ena dimoun res 2 met ar masjid, sa pa fer lefe lor zot pou rant dan masjid fer namaz. Ena ka la, ena mousalla dan larmwar lor katalog. Me la osi, li pa resi tire pou fer namaz. Li ena so prayer room dan so lakaz. Mazinn ou kalite lakaz la. La osi, li pa kapav fer namaz. Fer dwa pou mwa. Li ankor pe kont lor dwa pou fer li fer namaz. Se pli gran. Donk, kan nou pe get enn namaz, se pli gran bonn aksion ki, malgre kouma nou finn dir, Allah pa bizin nanye, pa bizin nanye avek nou. Donk, ser frer, ser, kan nou get laksion la, Allah subhanahu wa ta'ala li kontan. Allah subhanahu wa ta'ala li kontan kan enn personn finn amenn sa pli gran bonn aksion la. Ok. Kan nou retourn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou gete, be ya Rasoulallah, ou finn ansegn nou sa, ou finn montre nou sa, be ki daraja ou pou ena la? Ki privilez ou pou ena? Ou kone se kwa, ser frer? Se kan sa sahaba la vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li, "Ya Rasoul Allah, ya Rasoul Allah, komie mo fer dan mo doua pou ou?" Vedir komie daroud mo fer? Kan lev lame fer doua, kone li rekomande ou koumans par eloz Allah, ou avoy daroud lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ou demann bann kiksoz ki ou bizin, answit ou reterminn par daroud. Sa enn fason, sorry, pa enn fason. Sa se lafason ki nou fer doua. Eloz Allah, nou lir daroud, nou demann bann kiksoz ki bizin, answit nou relir daroud. Vedir enn doua, li vinn an de daroud, sallallahu alayhi wa sallam. Donk sa sahaba la dimande, "Ya Rasoul, me komie mo fer dan mo doua pou ou?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Komie twa to oule." Dir, "Ya Rasoul Allah, be, mo fer enn parti ladan pou ou." Leprofet dir li, "Bien bon. Me selman si to fer plis, li meyer pou twa." Dir, "Ya Rasoul Allah, be, mo fer enn tier mo doua pou ou." Leprofet dir, "Bien bon. Me si to fer plis, Allah pou donn twa. Sa li meyer pou twa." Dir, "Ya Rasoul Allah, lamwatie mo doua mo fer daroud." Vedir si li fer doua pandan 10 minit, 5 minit li res ale, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Parey kouma nou lir dan namaz, "Innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, innaka Hamidum Majid." Lamwatie, 5 minit li res fer sa. Answit 5 minit li demann sa ki li bizin. Leprofet dir li, "Bien bon. Me si to fer plis ki sa, li meyer pou twa." Li dir, "Ya Rasoul Allah, be mo fer de tier." Leprofet redir li, "Bien bon, me si to fer de, plis ki sa, sa meyer pou twa." Li dir, "Ya Rasoul Allah, mo demann Allah nanye, mo pou zis fer daroud pou ou alor." Vedir zis mo lev lame, mo res fer daroud, mo res fer daroud, mo res fer daroud. Mo pa demann nanye. Leprofet dir li, "Si to fer sa, Allah pardonn twa tou to pese e donn twa tou sa ki to bizin." Si to fer sa, to res lev lame, to zis fer daroud. Ou kone ki li met devan la, ki li met devan? Li met Muhammad sallallahu alayhi wa sallam devan. Sa ki mo bizin la, la, o Allah, to kone twa. To kone ki mo bizin la. Me selman, mo amenn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si to fer sa, Allah pardonn twa tou to pese e li donn twa tou sa ki to bizin. Sa ki nou bizin pase la, ser frer, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa pou montre nou de ki daraja li ena alor. Eski nou ankor pe trouv li, me si to anvi to fer li, si to pa anvi to, zame dir koumsa, ser frer. Sa pou montre nou privilez ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ena. E kouma nou dir, ser frer, ser, inshallah, lot semenn, nou kontigne pou nou trouve ki sa aksion, sa parol ki dir nou ki sa se sunna, ofet, mem li sunna, kantite nou pou bizin li dan nou lavi, dan nou lavi toulezour. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.